Ho na le Modimo le hodimong ya tsebang ho fetola dipelo tsa banna le basadi. Ho na le Modimo ya tsebang ho etsa tsela moo tsela e leng siyo teng. Bebele re ba mo tshepileng ba keke ba hlajwa ke dihlong. Ho na le monna ya ileng a nka sabole bukeng ya Diketso chapter 16 a re wa ipolaya. Ya ba Paulos le Silas ba re ho yena se ka ipolaya re ntse re le teng. E reng amen kaofela. Re santsane re le teng haebe Modimo a ntse a le teng, tshepo e sa le teng. Ke rata hore ho batho tshepo ke matla reng ho wena. Anytime from now something can still change. E reng amen kaofela. Te ka nka rope nka hope. Hobane Jesu is the hope of glory. Ke rata ho mema hohle mo leng teng a tumela. Hona le lentswe leo Modimo a ileng a le bua tshimolohong. E re Bebele ha lefatshe le ne le sena sebopeho. Ya ba Modimo o re lesedi ha le beteng. Ya ba lesedi le tla ba teng. Ba teng batho ba dumelang hore ha Modimo a ka e bua e tla ba teng. E reng amen. Ke mang ba dumelang hore ha Modimo a re phodiso e be teng, phodiso e tla ba teng. Ha Modimo a re kgotso e be teng, kgotso e tla ba teng. Ke ka ho mina thoko a re di thusang dipelaelo le ona masisa pelo mo kamedi ya rena. O tseba seo re se hlokang. Ke rata hore o atumele mo ona le monna bitswang Petros hore morena haeba ke wena bua lentswe ke tle. Ne ke jwetsa batho ba bang ke re Peter wanted to walk on the water, but he wanted Jesus to talk upon that water. Ha Modimo a ka bua hodima yona o tla tsamaya hodima yona. E reng amen kaofela baratua. Ke re Modimo ha ka bua hodima siki eo wena o tla tsamaya hodima yona. Modimo ha ka bua hodima bothata bo wena o tla tsamaya hodima bona. A ke re bua morena, bua morena. Anke ke le dumedise ke moruti sekete. Ke rata hore re bukeng ya Isaiah 59 verse number 1. E reng amen kaofela. E re temana ya pele bonang letsoho la Jehova ha le lekgutshwanyane hore le ka sitwa ho le pholosa. E reng amen kaofela. Le ditsebe tsa hae ha di a thibana hore a sitwe ho le utlwa. Verse 2. Empa ditlolo tsa lona tse entsweng lerako le le arohantseng le Modimo wa lona, ke ka lebaka la dibe tsa lona sefahleho sa ona se siretseng ho lona, o be o sitwe ho le utlwa. E reng amen kaofela. Na ke batla re tshware mantswe ana reng letsoho la Jehova ha le lekgutshwanyane. E reng amen kaofela. Ke batla le dumelane le nna batho ba sosolo hore ha ho mo letsoho la Modimo le ka sitwang ho ntsha teng. E reng amen. Ha una taba hore how deep you are, ha una taba hore o lahletswe kae, but there is no place that the hand of God cannot take you. Ke bo mama dumela hore ya le hloka letsoho leo. A ke bone batho ba reng ke a le hloka letsoho leo. Letsoho lena le ka hlubila bana ba hao ka ranyaupe. Letsoho lena le ka hlubila lenyalo la hao ka rabaloi. O re mina thoko ha ke khumama ka mangwele ke rapela ke a le utlwa letsoho la baratua ha letsoho la Modimo le tshwara motho le mo tlosa tsileng ya mabitle le mo khutlisetsa hae. E re Bebele Jesu o ile a kopana le mokoloko o ya mabitle. E re Bebele a nka letsoho la hae a le beha hodima lekase a re moshemane tsoa. When the hand of God touch you, there's gonna be a turnaround. E ring amen kaofela. A letsoho la Modimo le o tshwara, letshoho la batho le a fela. A letsoho la Modimo le o tshwara, ha o sa tshaba le balo ke ka ho mo Besaleme a re le felle mo ke tsamaya ho lahlela ba bangata empa nna ya ntsamaisa ke Jesu ke monga tsela. Ha ho mo letsoho la Jehova le kekeng la o ntsha teng. Ho na le motho a re moruti sekete na ba re ya ka isele wese ba re nna ke sa hlaloka. The hand of God is above your situation.
The hand of God is above your pain. Letsoho la Jehova haletsabe matata. Lilelansa Shadraka Mishaka le Abednego. Kara malaka behamullo. Lilelansa Daniele. Kara liminala leulanitahu. Lilela tswara musadi wa pallo ya madi. Yaba 12 years ya fela. Lilela tsusa Lazaro bafu. Kilona le tsusise wana Jairusi. Kilona le tsusise mushimani wana ine. Kilona le tabutsin le watlele le fubedu. Kilona le teuti manna le watate. Le kajenu lena. Le tsoho leo litlile zamdela. Le rebona le tsoho la Jehova. Hallelujah. Ihlutsi letsoho la malume ha ino hlula letsoho la Modimo. Ihlutsi letsoho la dingaka ha ino hlula letsoho la Modimo. Ihlutsi di expect mara ha ino hlula letsoho la Modimo. Uthi umhlabeleli esandleni somusa siyaqinwa. Hallelujah. Hallelujah. Katsatsi le Dafita o re morena ke batluela matsohong a batho. Ke wele matsohong a hao. E barati wa matsoho a batho a kgathala. Matsoho a batho a tineha. Bara ho teng letsoho le re ntshitseng ka hara dintho. 28 years ago letsoho lena la nhlubila ka hara bojwala la nketsa motho kajeno. Mina thokore e jwale ke tla o rua ka la Simeone. Ke tshepile ho pholoha. Jesu ka sebele ke sedi la ditjhaba. Ke bo mamba dumelena o re ra le hloka letsoho lena. A go phamise letsoho re morena re a le hloka letsoho la hao. Ka hara lelapa la ka ke a le hloka letsoho lena. Ka hara bana ba ka ke a le hloka letsoho lena. E ringamene kaofela baratuwa. O thunye mhlabeleli, I need your touch. Once again, I need your touch. Zamdela, you need his touch. His touch will make you a different person. Hamodimo ka o tshwara ha ba sa tla o tshwara. Ke re Modimo ha ka o tshwara ha ba sa tla o tshwara. Modimo ha ka o tshwara ha ba sa tla o loya. Modimo ha ka o tshwara ha ba sa tla o thiba. Modimo sebetsa jwalo ka generator ya dishopong mane ha o na le mabona tima e be kgantsha o sa bona na tima. Ha letsoho la Modimo le hodima hao le nako o sa sebetseng batho ba dia o elellwa. E reng amen kaofela. Le ha o sotleha batho ba o kope mosebetsi o sa sebetse. Because the hand of God is upon you. E reng amen kaofela. Ke rata mantswe ana re empa ditlolo tsa lona di entse lerako. Se etsa go le skela gona o re le utlwahale ho Modimo. Ba le morena Jesu ha thagiswa ba ile ba mo heletsa ba mo tshwatla. Athi ha ba tshwatle yena ba tshwatla lerako le ne le a re arohantse le Modimo. Ho tshwatleha ha Jesu e la ba o khutlela ha rona. Ke re ho tshwatleha ha morena Jesu e la ba reconciliation ya rona. Bagabongwe njalo Jesu owahlajwa eGolgotha atakasaya. I hear the Lord say ke baba tanki batashe letsoho la ka le le khuswa. Bothata ba letsoho la Modimo ha ka sheba bukeng ya tshenolo 3 le ha se le fihlile le ya kokota. E reng amen kaofela. O re bona ke eme monyako ke ya kokota. E ka re e mong ha utlwa lentswe la ka a bula le mati ke tla kena. Somebody say amen. Somebody say I need your touch, Lord. Come on, somebody say I need your touch upon my family, upon my children, upon my marriage, upon my finances. Oh, bless me now, my Savior. I come to you. Ke letsoho le matla. Jesus. Ke letsoho la Jesu Kriste. Ke letsoho le la tshwara monna ya Damaseka. E reng amen kaofela. A tshwere sabula ilo bula ya setjhaba Modimo la mo tshwara letsoho. Le teng letsoho lena bosiung bona. Le batla motho a re morena ke o tshepile. O le fika la ka mehla. Modimo ha una mo a kekeng a o ntsha teng. Nna ke rerela batho ba write-weng off. Nna ke rerela batho ba o thuleng ha ba sa tla loka.
Hobane ya re tshepisitse baratuwa. O ya tshepahala. Ke re wa tshepahala. Zamdela le teng letsoho. Bothata ba letsoho lena. Ha le le ho konyana le a tshwarela. Ha le le ho tauli a hlola. E re ngamele kaofela. Thapelo ya ka ke hore tlo ho lona le santsane le tshwarela. Hobane o keke wa le emela mohlang le a hlolang. Batho ba Zamdela mmamele mona. Motho e mong le e mong o ntse a tlo mmona Jesu. But either o mmona e le mopholosi kapa e le moahlodi. E re ngamene kaofela. Mara Jesu kaofela re tlo mmona. Mina thoko ha re ka tsatsi le leng Jesu re tla mmona. Le ba mo rakileng e re Bibele ba tla mmona. E re le ba mo hlabileng ba tla mmona. E be se re mara mangwele ohle a tla khumama. Malimi ohle a tla bolela hore Jesu ke morena. Jesu ke morena. Kapese kamatla wena ka sebele hlolele sebe ka mehla o nketse mohale ke dumetse thole morena e re ngamene kaofela baratuwa ke bo mama dumela le nna hore le teng letsoho lena me wa ka wa le hloka letsoho lena bana ba hao ba o hlotse ka matsoho a hao wa le hloka letsoho lena ha le ka o tshwarela lenyalo a ya shata ha le ka o tshwarela lelapa letsoho lena le a tshepahala letsoho lena tsatsi le leng ngwane mong o palame ka hodima ntlo tata o na itse a lo lokisa aeriele ya TV gona ne re sena di dish ne re sebedisa di aeriele ele moshimane na ha qeta o lokisa ntata yo re jumpa ke tla o tshwara ha ngwana jumpa ba mo botsa go no sa tshabe o wa re ha ke a tshaba o wa empa ke tshepa letsoho la ntate ke tshepa letsoho la ntate ke tshepa letsoho ha ba o botsa o tlo e qeta jwang 2024 o re ke tshepa letsoho la Jehova ke tshepa letsoho la rabo safeli ke tshepa letsoho le a tshepahala letsoho le sa le ntshwara ka 1996 ka di 7 tsa April tse le ntshwere le ka je ke bina mina thoko re sa le ke itlhatswa teng hallelujah isale ke itlhatswa teng ke ntse ke bina topollo mo hawa modimo ke kwetsa ye kaka na isalo mphihlela ke maketse fela ka jeno re batho e ringa mene ba Kriste ka jeno re batho re bitswa bo ma-1000 re a trenda ka baka la madi a Jesu se teng sediba sa madi a letareng ya tefela ntho e ke e ratang ka sediba se entswe ke matsoho a batho ba kokotella matsoho a modimo ha ba kokotella matsoho a Jesu ha khale ya madi ka thi modimo re etsetsa divine swimming pool o re etsetsa tulo re tla kena re le babe re tswe re binata hallelujah e re ngamene kaofela bana ba bo Josefa ba ile banka ba etsa phoso banka kubo ya hae mebalabala ba e kenya ka hara madi ana le mmala e re ngamene kubo ya Josefa ine le mebalabala ba e kenya ka hara madi ana le mmala o le mo ha ba e hula ke ha ise sena mmala mala ena le mmala o le mo ntho yeo ine le profito sa hore ho na le konyana e tla hlajwa ba tla kena ba le mebalabala ho yona ba tla tswa ba bang le baruti ba bang ba tla tswa ba re taba ya ka fatsing lena ke
ke o re ke rate Jesu le o tsebisa ba heso thabo e leng ho yena. Ke o mema hohle mo leng teng letsoho la Jehova ha le le khutshwane. Mme wa ka ke a tseba o setse le bana wa ipotsa hore o tlo ba hodisa jwang. Le teng letsoho le reng ke ntate wa dikgutsana, ke monna wa bahlolohadi, ke tau ya leloko la Juda, ke Rabosafeli, ke morena wa marena isale le modimo ya sapalweng le dilemo ka mengwaga le mengwaga. Ke sesabelo sa rona ba mo tshepileng ba jwalo ka thaba ya Sione e kekebeng ya ba ya sisinyeha. O ka tlala maru wa fihla difefo ruri setswalle sa Jesu a sena o suta rato lena laka le ha le ka fola a re kaofela empa la hae. Letsoho la Jehova a le lekgutshwane. Ke le ratela hore ha le botse address. Ha le o address ha le batle address. Ha le batle o tseba your past le o pushetsa future. E ringa mele kaofela ba tla sala ba o tsebela mara letsoho le o phahamisisa. O tla bina se fela se re he lifted me up from the deep miry grave, and he planted my feet on the King's highway, and that is the reason I sing and I shout, for Jesus came down. Lule sandla sakho sulizinyembezi sithembele kuwe. Akere kaofela ha ile tjena e batla letsoho la modimo ya. Ke madumela nna hore hlotse dingaka e hlotse ba dihlalisi empa e se batla letsoho la modimo. E re bebele ka tsatsi le leng modimo lanka Jeremia mo isa ntlong ya mmupi. E re ha fitla re tsa mo shebella mo dintho di butswang teng. O ska di bona se di bupue tsa mo di sheba. E re bebele Jeremia ha ntse ke shebile ka bona e tshwatleha nkgo empa ntse le letsoho. Na ke re ho wena la ba ka o tshwatla ska tswa letsoho, la ba ka o seba ska tswa letsoho, la ba ka bua ka wena ska tswa letsoho. Tsatsile le moshimane mo Davik, tsatsile le moshimane mong o tshaba o bontsha batho mme wa hae hobane mme wa hae o na tshile matsoho. E ringa mene kaofela a ba bontsha bo mmangwane a tshaba o ba bontsha mme wa hae. Tsatsile le mme wa hae a mmitsa re ngwana ka tlo ke tlo qoqela wa bona matsoho a ka tshile jwang. Ke hane ke ntsha wena, ne ke ntsha wena ka hara mollo. Re ka ikgantshetsa jwa modimo a ileng a shwa ka baka la rona. E ringa mene kaofela o na le sefela se ne re se bina re fihla mona pholosong kgale se reng ha o swenkela morena Jesu you will never come all right. Trust in the hand of God. Baratuwa matsoho a batho a kgathala, matsoho a batho a teneha empa le teng letsoho o ya bathwala bakhe o ya bahola ya rabo shatala baba. E tla re ba o botsa o fitile jwang hore ke letsoho la Jehova. Ke madumela hore letsoho lena le ka fetola bophelo bosung bona. Ke madumela hore letsoho lena le ka fetola lelapa bosung bona. Ke madumela hore letsoho lena le ka fetola lenyalo bosung bona. There is power in the name of Jesus to break every chain. I want you to everywhere hauna mo letsoho la modimo le ka bana ska la khona ho ntsha teng. Mohlomong o na le motho a re moruti skete nna ya ka se lempe haholo ha ino hlola modimo. Bebele re tse sitang batho ha di siti modimo, tse hlolang dingaka ha di hlole modimo. Dimo ka mokgwa a leng hodimo ka teng o e rata ha e se hlotse le batho. Ke ba mare ha e se le tjena e batla letsoho la modimo.
Ya ha se tshwarisa depression tjena e batla letsoho la Modimo. Ha e tsetsa ke ske ka roba la bosiu tjena e batla letsoho la Modimo. Ha e se etsa batho ba kgwathane ka nna tjena e batla letsoho la Modimo. Ha e se etsa batho ba re ke mofutsana tje e batla letsoho la Modimo. Ha ke re kgoro ya hana o re tjhe o tla kena. Ha ke re ke mofutsana o re ke na le wena. Ba o botsa o re o tlo kgona jwang o re ke sikilwe ke Jesu. E dutse ho yena. I go away village and Lord, we need your touch. Come on, Zamdela, Lord, we need your touch. Touch me once again. Oh my gosh, Talabahaya. Alexara Lezolena Hotautra. Let's all in Halishule. Tessi Dandingaka. Alishule Mojima. Bebele reba motsepile ke baswaba batla ba jwalo ka thaba ya Sione. Ke madumela le nna hore ha ona mo letso la Modimo le ke lantsha teng. There is no place too deep for the grace of God. It doesn't matter how long favor will locate you. Mohau wa Modimo ke kwetsa na ha isalum phihlela ke maketse fela sangena lapho bokuthiwa ongene khona kaphumi saphuma lapho. Hallelujah, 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 hallelujah. Bateng batho ba re le hloka letsoho la hao Modimo. Morena ke hloka letsoho la hao. Matla ka fedile bohlale ba ka bo fedile. Mosadi wa phallo ya madiri Bibele o na sa fedile le tjhelete ya hae fedile kaofela. But ka tsatsi le le a fihla tau ya leloko la Juda, fihla le hlomela la Dafita, a fihla rabo sa feleng. Ke batla batho ba reng after today my life will never be the same again. Uthi umhlabelele ngizwile isandla sakho singithinta, ngizwi izwi lakho likhuluma, sengiyakholwa futhi ngiyazi impilo yami ayisoze fane. Iringamene kaofela re tlo rapela. Ke batla hore hohle mo le nteng hore bishop se ke te rapela le nna ke a le hloka letsoho lena. Ha o sena letsoho lena o tlo control letsoho a batho. Ha o sena matsoho a batho a tla o isa mona a batlang teng. David ke re Bibele moshimane ana tshwere ka lekasing o na tshwere ke matsoho a batho. Empa ha letsoho la Modimo le tshwara lekasi re bona ba le tlohella. Ke letsoho la Modimo fela le ka untsha matsohong a batho. Ke letsoho la Modimo fela le ka untsha mohaung wa batho. Ke letsoho la Modimo fela le ka untsha bokepseleng ba batho. A kore ka ba ka tswa matsohong a bona. Ya kore ka ba ka tswa matsohong a baloi, ka ba ka tswa matsohong a bona. Hobane ke fihlile letsohong la hae. Ha o ka fihla letsohong la hae wa tswa letsohong la bona. E re Bibele ba ne ba tshwere lekase ba fetoha ka re ke ditopo. Yene le setopo a fetoha ya phelang. Batla ho rapela le lona le ke tsa pale mona ke re hane ke le mona zone 12 ke santsane ke le monyane ke bapala bolo. Ke bolo ya rona ya wela ka jarete kanthi o na le ntja ka mo papadi ya ema bolo e ntse le teng hobane e wetse pela ntho re tshabang a le nkutlo ke re papadi ya ema bolo ya rona e ntse le teng hobane ne re tshaba pitbull. Ranka le jwa ga lotlela ka udimo hwa tswa ntate wa mo ga re kopa bolo a ska re fa bolo a re tshwarela ntja a tshwara ntja ha qeta re ho rona kenang ka pele bashimane ke tshwere. Ha le nkutlo batho ba Samdela Modimo a re kena ka pele ke tshwere. Ntho ba loi ba ne ba o kentse yona ke tshwere. Ntho batho ba ne ba e bua ka wena ke tshwere. A kere kaofela e tshware Jehova e tshware. Mana kore e tshware morena e tshware. E tshware pele e bolaya lelapa laka. E tshware pele e bolaya bana baka. E tshware.
kopana le wena o benya zio mane ba re keng wena ha o sa tsuba re morena o e tshwere morena o e tshwere ya raba shut o kashata la mahaya le selelete le tso ke batla batho ba re Bishop Skiti o tletse nna tulo dina ke a le hloka le tsoho lena ga le batho ba nkisa odimo le tlase ke a le hloka le tsoho lena le tsoho la o tshejo ke le tsoho la o tshejo haebe o batla le tsoho lena ko phamise le tsoho la hao phamisa le tsoho la hao re morena need touch ke ba mama dumela hore ha ka ntshwara ba sa tla ntshwara ha ka ntshwara ba loya ba sa tla ntshwara ha ka ntshwara ba sebi ba sa tla ntima modimo re ke batla go fa back up modimo tlo back up and when God backs you up you cannot go back because you have a backup. Somebody shout, I need a backup. Somebody say, Lord, I need a backup. I'm about to lose my mind. I need a backup. I'm about to lose myself. I need a backup. Give me mercy. Shatakandala Bahaya. Ribaba Satala Bahaya. Let's all Amodima, let's have Futsana Bahao. Let's all Amodima, let's have Kensha. Let's all Amodima, let's have Buloi. Bonang, let's all la Jehovah. Hallelujah. Auna mo let's all Amodimo Keke Laulatate. Iringa Menika fail. Ore mo pesa le mekina ke le monyane jole ke hudila ke sobone a lukile Allah khilwe ke Jehova ore dillo di fapohela bosiu empa ho sane se lenyakalo ba sheshe ba hleka agore ka ba ka tswa matsohong a batho ka ba ka tswa mohaung wa batho le boa modimo re ba o entse dintho mara ba o bolaya ai ban ke ba mambare ke limetse marantse ke phela ai ke tse ke phela ke robeile marantse ke phela ke lahluwa marantse ke phela ena jwale ha ke sa batla o phela fela ke batla o phela wa tsaka utlwa mina thoka re ke ntse ke mosotho a re ke ntse ke o tsebe ho na le nonsense tse tsala mara ke ntse ke phela dintho tse di libampe mara ke ntse ke ntse ke rapela o le thata o le bonolo ke ntse ke phela somebody say ke ntse ke phela Aga mosotho sa isa o phela o tsebe ho etsuwa ka nkane ho na le ntwa ha o lwanela moya wa hao ha o shebe maikutlo a hao batla o rapela le wena a re kwale mahlo batla motho wa reng Bishop o tlile ho nna ke tswile ka ra kereke ka tla mona ke tlisa kereke ho wena batho ba bang ba nshebella ka di phone ba nshebella ka nna ke tlile ho wena ha hao ke tlile ho wena pla gate ya hao because modimo nromme re hona le batho ba ke ba hloka a ke mo ruti fela re ranka ka dikereke ke reka le strateng mo because mo na le moya fela ke atla ke rongwe ke modimo ke celebrity I'm a servant of God e ringa mene ka ofela I'm raised by God as the voice in the wilderness pamisa letso atumela ho nna kwana mise matso tlonkwane pelaka come closer ba shapele matso ba zalwana ba shapele matso atumela le wena o ska tshaba motho hana le hodimo ska tshaba motho
Ska tshaba motho. Phamisa matsoho. Haebe o setse ka phoso le wena atamela. Letsoho la Jehova a le lekgutshwane. Ska la bua bana ba ka he. Re a rapela ke re bana ba ka modimo ha re bua le ena ha re bue re a hlompha ke re bana ba ka. Kola mahlo he. A ke le re morena Jesu. Go tlole lentswe la hao. Pelo ya ka ya dumela. Molomo wa ka wa bolela. O re Jesu ke morena. Tshwarele dibetsa ka. Hlatsole magopo wa ka. Ngole lebitso la ka ka jeno. Bukeng ya hao ya bophelo. Ke a leboha. O re madi a lefile. Me Jehova o kgotswe. Ka Jesu morena. Amen. Ere ke le hlonolofatse he. Tate ka lebitso la Jesu Kriste. Ba hlonolofatse o ba pate o ba boloke rabosakune. Ba nkile qeto ba boloke o fihlella qetello. Ba pese ka madi a Jesu. Ne di ba tlamme ha di ba tlohelle. Tsene di ba hlopha ha di balehe. Ba ne ba sa robale bosiu ha ba robale. Ke ba lokolla ka lebitso la morena Jesu le raba le kgauile. Mme modimo wa ka ba phunyohile jwalo ka nonyana matsong a batshwasi ba bona. Ka lebitso la morena Jesu. Amen. Now mameleng baratuwa la etsa kereke ya moruti skit. Le bone moruti skit wa ha kereke kgolo fetana le yona. Now kereke rena kena ka 9 o'clock. La nkutlwa ke reng? Plus stadium le swimming pool. Kopa hore Sunday kena mo a re kereke ya dieta fela tsa di flosheme le di sharp nose le teki ya rwalo. Ala o hloki sutu le teki le skipper wa kena. Le nna ke na le o reka ka jini ha re na stress. Ala ska re ko na o emetse o lo order baki ko na itlang ka themu. O tla fitla se le 4 months. Tloka skipper se o le ntwa ha o re to rapela modimo. Modimo le hlono lo fatse. I love you and God bless you. Shapela morena Jesu matsoa maholo. Tshwara haona motho a kula mo ka tsamaya o ya hae o kula. Haebe wa kula mona phamisa letsoho la hao. Thewa hanyane phamisa letsoho mama. Haebe wa kula ke batla o rapela rena ska khutlela o ntse o kula. Letsoho la modimo le a fodisa. Tate sekgele mphuthele bana ba banyenyana ba ke tla ba rapela ka group yang kwana ba isetse bona maikopa batho ba holo ba tle ka pele ka mo. Mphuthele bona tate sekgele ba banyane kopa batho ba holo ba tumele. Letsoho la modimo ntse le fodisa. Ska khutlela ha ile siki eo. Ska khutlela le yona hlo eo ye hana o fola ska khutlela le yona. Tlo re rapele modimo a ilokolle. O phela ka dipidisi wa tseba hore ha o roba le bosiu. Ska tshaba batho ko ena sokolang. Bohloko ba seeta botluwa ke monga sona. Kwala mahlo. Modimo re a rapela ke bana ba hao. Re lokolla phodiso di mama phelo a bona. Ka lebitso la morena Jesu ba fodiso ba phidiso ba lokolle. Re a dumela hore modimo wa ka o itse re tla beha matsoho kulang. Mme ba tla fola. Ka lebitso la morena Jesu. Receive your healing in Jesus name. Amen. Shapela morena Jesu matsoho. Re tla kopana hape ka Sontaha. Modimo le hlono lo fatshe. Oh le matla. Oh le matla.